Terbangnya jauh ke Kalimalang. Biar pala gue hilang nih bang, tetep tuh perempuan bakal gue bawa pulang. Oh. Gue bawa pulang. Lu bawa pulang kayak emang abang Nabil lu. Kenapa tuh? Kalau nggak lu kasih bawa pulang, maknya gue bawa pulang. Masih ada bapaknya kan? Hah? Masih ada bapaknya. Emaknya lu bawa pulang, masih ada bapaknya. Kalau enak mah ada anaknya atau enak. Jadi lu palang dadanya. Hmm? Palang pintu, palang dada. Oh, apa? Ya lu mau palang dada, mau palang pintu, palang kereta gua patah-patahin. Kalau lu mau tahu yang namanya jawara, nih cuma satu yang belum ada bisa ngalahin. Lu jawara? Lu mah tukang drama di TV. Bang maju bang, bang galak banget, banyak maju. Lalu cuman bisa ngoceh doang. Gua pikir mau maju. Lagi ran capek gua. Tenang, ada dia. Oh, Pegangan. Pegangin. Kalau efek. Bang, lu nggak takut sama dia bang? Kemarin, kalau puncak, semua masuk ke jurang, cuma dia doang kagak bang. Oh, sakti. Iya. Sakti. Kalau mati, Kagak, kagak bisa kagak ngikut. Kagak. Bang, pulang doa jangan dihitung pacar lawannya kapan. Lu sama arwahnya Bang Pitung orang Betawi kagak bisa ngaji sama main pukulan. Waduh. Dia hari saya bilangin badan asal-asalan banyak preman saya kejar mati pelan-pelan. Waduh. Sakit bengek tuh preman. Mobilnya jatuh. Ini lawan Bang Abi. Udah. Jangan banyak-banyak. Kenapa? Banyak dikit bayarannya sama. Buset. Ada lagi? Lu ngomongin bayaran tadi juga ada gua udah transfer. Tenang tuh, juragan lagi mau kantor. Oh, mau nyawer. Kamu kantor lagi. Ya tenang kalau mau dilarang gua, ada aja rokok sesek dilempar. Kasih lu jangan bikin malu juragan. Kasih tahu, kasih bang. Ayo, Juragan. Kasih tahu, kasih tahu. Lanjutin kagak nih? Nih anak gua juragan gua yang bakal wakilin. kasih tahu. Kasih tahu. Permainan orang sini. Betul. Kasih tahu bang. Bang, sabut kiri, sabut kanan belajar silat di kelurahan. Gua empet sama lu punya permainan nih, sedikit gua punya kebolehan. Gua pengen tahu. Gua pengen tahu, coba lihat. Lu mau lihat? Lihat. Liatin. Ya. Hup. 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 Dah cukup. Udah jangan banyak-banyak. Kamu apa? Aspalnya sakit. Gua injek sakit banget. Kalau mau juragan, gua juragan semalam ngajarinnya nginjek apaan emang? Apaan? Nginjek apaan? Ada lu yang kayak begitu? Pegang. Ini panjang nih. Juragan terusin kagak nih? Lanjut, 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 lanjut. Amplopnya tambahin. Kasih juragan amplop kosong. Lu jangan minta amplopnya dong. Isi. Mana jagoannya Bang Abi? Bang. Maju sini. Maju gua. Lu, gua juga ogah deket-deket lu, gua geli. Naon, Bang? Pegangan. Iya. Patet-patet depan lu. Lawan. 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 Ditabokin lu ketawa. Ketawa lu. Masa kebobolan lo? Sekarang gua tanya, Bang Abi ada perlu apa datang ke tempat juragan gua? Gua pengen duduk nyamperin nih ke pelaminan. Oh, jadi Bang Abi pengen dudukin di pelaminan? Iya, ngapa lu? Bilangin Bang Abi nih, hari pelaminannya gua yang tebang. Waduh, gua duduk di ambang. Bilangin Bang Abi, hambalnya gua yang gulung. Nah lu. Buset, gua duduk di bangku. Bangkunya gua tebang. Nah lu. Lu palang pintu pakai kuli lu. Lu jangan pakai lama-lama, lo lihat air netes. Gua tahu air netes. Ayo. Nggak apa-apa. Erosi gua. Erosi. Ayo. Oh, gua nggak bisa ngomong. Bang, lu kenalin nama gua Jamal bin Ali Topan. Ah. Di kampung gua lu tahu gua yang paling tampan. Ngomong di depan gua yang sopan, jangan sampai lu kebungkus sama kain kapan. Cakep. Goblok, kain kapan. Kocak aja. Yang kayak begini mah mati nggak apa-apa, jangan dikubur. Duit salawatannya kumpulin buat DP motor. Udah ya. Lu mal kayak nyumpain banget lu mampus jalan lu. Bini lu 3 udah mati semua. Gimana nggak mau Setiap ngaku? kawin sama lu apes. Pasang. Pasang. Ayo. Ayo. Lanjut. Lanjut. Kasih tahu. Kasih tahu dia, Bang. Ayo maju kasih tahu. Gua nangis kalau bilang. Kasih tuh. Gimana, Bang? Bang Didi udah boleh masuk belum? Enak aja lu masuk, mendingan lu pulang dong. Eh Bang, gua nggak bakalan pulang sebelum Bang Didi ketemu Po Ija. Apa? Po Ija. Ini Po Ija? Iya. Ini pengantin. Iya. Dari kecil gua rawatin ya, udah gede pengen rebut. Enak aja lu. Siapa yang ngerawatin? Gue. Emang lu siapanya? Ya, orang kampung itu tahu siapa gue. Waduh, siapa? Siapa? Bang, yang kenal Bang? Kenal kagak? Kagak. Kampung sini kenal, tanya pasar mana yang nggak kenal gue. Waduh, tanya Bang, kenal. Ini kenal. Kenal kagak? Kagak. Oh, kenal. Lu gembel pasar. Buset, gembel gasar. Siapa lu? Beli palu. Ya. Jangan lupa beli kue. No, terus? Bilangin juragan lu ya, nggak gampang dapetin mantan gue. Waduh, Bang. Muka lu kayak serem bemper bengok. Dengerin, dibilang mantan lu. No, bapaknya mau ludah. Wah, bolot nih Bang, ngelantain mantan Bang. Eh Bang, gulali gula Jawa, mie kretek, ayam penyet. Gua geli mau ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Waduh. Bang paling enak makan ikan penyet. Iya, Cuci mulutnya, Bang. iya. Lu katain muka gua kayak ketek monyet. Nih banyak ibu-ibu minta di sini minta gendong. Tuh. Keluar juga tuh Bang Abid. Kangean. Coba lihat. Coba lihat. Aduh, aduh. Tadi rokoknya jatuh. Oh belum, ini dari juragan masih ada. Tenang, rokok filter udah ada. Yang merahan belum? Tungtung alang, Tuh, Belum. tungtung alang-alang, alang-alang dimakan belalang. Lu jangan banyak bilang terus gua tendang mati tentang muka lu gua tutupin kutang. Gua pengen tendangan dia. Wah, Bang Abid nggak jadi masuk. Ini dia. Bang, Ya, bilangin juragan lu ya, nggak gampang mantan gue. Waduh. Mata pembantu iya lu. Apa kita nikahin? Bang Abi nggak apa-apa Bang Abi. Dia bilang mantannya, entar malam dia lewat tabrak pakai motor KNI. Bang, kalau udah siang jangan kalian mabuk. Kalau udah mabuk lagi, terus terang ayah udah kagak mabuk, mendingan abang yang lawan sendiri. Sama saya. Lanjutin Bang katanya. Lanjutin. Iya. Yang paling enak beli sate, Iya. ini Keramat Jati. Oh begitu. Lu ngomong jangan kata-kata. Pokoknya jangan mati. Mas harus banget ya. Awas. Kalau berantem harus nih, Pak RT, ini sih berantem yang pisahin. Wah. Ya iyalah. Udah. Lu dari samping belum berantem kucing jat doang. Juragan, jatuh di juragan. Tenang, masih ada lagi. Kasih, kasih, kasih. Lanjut. Lanjut. Tadi lu ngapa? Gua kepleset. Kepleset. Mau makan gua. Tadi lu tawarin makan kok gak sama juragan. Giliran lu jatuh alasannya kepleset. Ah, banyak alasan lu. Kasih tahu lagi. Kasih tahu bang. Jadi lu tadi ngapa? Lapar. Lu ngomong pakai gua. Ngos-ngosan. Ngos-ngosan. Mana lagi kasih masuk dia lah. Jangan kasih masuk. Masuk. Biarin gue yang ngadepin. Pasti kalau dia Udah, lu ah. Mana lagi? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hah, jawab PA. Tadi lu di pasar kagak. Di sini assalamualaikum. Iya tuh, gitu banget emang lo lihat tuh. Gua udah dapet pintu. Ambil dari mana gua tanya? Tahu nih. Yang namanya bertamu kudu begitu. Yang namanya datang ke rumah tangga orang kudu salam. Habis salam salaman. Habis salaman makan. Wah, enak banget. Ini kayak di sosial media nih yang di TV. Ricky Harun. Tuh. Yang di TV-TV, yang bagian mayat angus. Udah jangan lama-lama. Ya, nggak pakai lama-lama gua. Ayo, mau kemana lu? Mau kemana jadi gua? Lah, gue yang mau kemana ya? Gue mau masuk masih dijagain. Jakarta kampungnya Betawi tempat orang mencari makan. Maksud apa? Gua kalau nggak dipindu kagak lari, ntar ucus lu gua kecap berantakan mau lu. Aduh, jangan begitu apa bisa operasi sesar. Pegang. Bang, terakhir kali kata abang saya tolong beliin dia peci hitam buat dipakai ke pesta hajatan. Maksudnya? Abang saya mah benci yang namanya berantem. Hah? Ini kita jalin kali persahabatan. Maksud lu ngajakin damai? Damai. Damai kan? Wah jangan nanti tadi. Waduh, nggak boleh. Jangan. Ambil duit sawerannya tuh. Hah? Ambil. Ambil duit saweran. Ambil kalau bisa. Baik kalau gitu. Kalau begitu, Kurang banyak. Juragan kagak ngasih masuk. Kagak kasih masuk. Nih, gua kasih tantangan. Kalau nih duit sampai lu colek, gua kasih. Duitnya bakal gua. Pengantin pulang ke Serang. Waduh. Siapa yang ngomongin lagi? Sampai gua colek tuh duit, Iya, jangan pakai nyebut, colek aja gua kasih. Pengantin pulang. bakal gua duitnya. Ngantin pulang. Iya. Ngantin berarti enggak? Wah, tambahin sawerannya. Tangin juga berat. Dia udah paham gua orang jago. Wah. Jadi begitu. Nah, iya. Merasa diri lu jago. Nah, dia yakinin. Nah, iya dong. Berani. Lah, gua dibayar. Taro. Nah. Makin banyak. Ya, siap. Ntar juga ada Makin lagi. banyak makin semangat gua. Wah, jagain. Lu bisa diem kagak? Hah? Bisa diem kagak? Jangan baik. Nanti. Anu Sama dia tuh. Ayo. Wait. Waduh. Ini lantaran duit nih beneran nih, beneran nih. Gua nggak pakai bohongan. Jangan pakai bohongan. Gua dibayar pakai duit beneran. Makan nasi beneran. Nah, iya. Kagak ada kata makan buah-buahan. Ada. Mana? Itu kan gua. Itu tukang dagang sial. Gua jagain. Mas. Mana yang PA? Kalau itu dikatain lu PA bocah. Gua bukan dikatain PA. Apa? Dikatain ganteng. Hah? Itu bahasa Jepang. Bahasa Jepang. Iya. Apaan? Artinya PA ganteng. Nunggu saweran, Bang. Iya. Pokoknya gua nyampe 5 juta jangan berhenti. Wah, lu. Iya, 5 juta kagak dapat mati. Gak apa-apa udah ada KJP. Wes. Jangan dong, rumah sakit mahal. Lah bukan apa? Lu mah enak tinggal begini. Gua yang ngap-ngap. Emang lagi dipikirin sama juragan. Jangan pakai tabuin. Kalau lu pakai tabuin juga pala lu gua gelindingin no. Lalu. Ewot gua. Pulang-pulang jauh nih. Wah, iya. Wet. Wet. Wait, ada. Ayo. Wet up. Ah. Tuh. Ayo. Wet. Wet. Jago juga lu. Lah gua, lah gua. Oh, ayo. Nah. Wet up. Wet. Main, orang Wet. Ada. Ayo. Lu kata gua keras ringan. Hah? Oh, lu pas antep. Wet. Itu lu tipu lu ambil. Ini gua mau ambil. Orang bisa lu anjir. Gua makan copet. Gua copet. Ayo gua ambil. Lah ayo. Pulang lu siap-siap. Kagak bisa pulang. Hop. Lah gua jago. Wet. Oh, gua jagain. Ada. Hop. Ada tuh. Weh. Ayo mau kemana? Ayo. Mau kemana? Ada. Susah banget ini ngambil duit. Jangan sampai pulang. Lagi kagak mau malu gua, dibayar mahal. Lo, kalau dibayar mahal apa lo? 5,5 juta. Nol semua. Bakal lu semua itu. Ngelinding nolnya. Pegang. Gua takut juga kalau sampai pulang mah. Apa lu taruh? Gua takut kan dan pulang. Kagak, gue. Gak usah, dia gak usah. Ayo. Hah? Gak usah. Gak usah. Oh, dapat lagi. Panjang urusan ini. Paling enak emang di tempat keluarganya Mpok Iya. Kemarin viral hujan batu es di karet, cuma di sini hujan duit. Pegang. Pegangin. Ayo. Nah, beneran nih. Beneran bang. Gua pakai bohongan. Nah iya. Emosi jadi. Jangan pakai emosi. Lu pegang dulu. Wes, wes, wes. Wes. Pelan-pelan, pelan-pelan. Waduh, berantem beneran nih Bang Agung besar ini. Lu pelan-pelan. Bacoknya apa sih? Tadi siapa? Juragan siapa? Aku lupa. Namanya sama bang. Didi. Bang Didi. Iya. Abang tetap mau masuk? Kalau abang tetap mau masuk, abang bacok. Kalau Bang Abi yang bacok tidak masuk pelaminan, masuk penjara. Gua tanya yang mau masuk siapa? Bang Abi. Jadi dia aja yang perubahin. Lalu kan yang dibayar. Nah, kalau dia bacok gua dia pulang. Emang nggak pulang? Dia yang kalah. Jadi begitu. Iya. Hop. Wih, awas aja lu. Ayo. Ayo mau kemana? Awas muka begitu ya. Sekarang boleh tabuin. Tadi lu gua kagak tabuin. Awas lu ya. Habisin sekarang bentar. Habisin. Habisin sekarang jadi. Kalau mau panjangin pakai gua bisa aja. Panjangin. Panjangin. Sawerannya penting panjangin. Hop. Semua kaget. Temen gua. Nah, kalau gua kagak jangkrik, kaki gua copot. Gua kayak ketipu. Oh, PA. Untung gua tahanin. Coba kalau gua kagak jangkrik sama longga-longga, apalagi gua nggak copot. Ayo. Ayo bang, terusin. Abang kan mau masuk. Tadi saya berani megang golok. Sekarang saya tak. Sekarang abang yang ngambil goloknya. Ya, saya duduk di sini. Kalau golok doang mah orang sono mah segini. Oh ya, abang tenang aja. Jangan pakai malu bang sama saya mah. Kalau mau ngeluarin duit sekarang. Ayo. Dulu emang nanti. Tuh, lihat tuh. Lu berani lawan kami, ntar gua yang ngomong. Lu ngapa noyolin gua? Ya bukan lah kayak jagain bola. Lah itu udah saweran udah siap. Nah, ayo lempar. Tuh. Pas banget di situ bisa diambil deh kan. Alhamdulillah dapat 200.000. 200.000? 200.000. Iya. 200 dari mana? 200 orang sini pinter-pinter. Maksudnya 200 dari mana? 200. Ini berapa ya? 50.000. Tambah nih. 50. 100 tambah nih. 50. Tambah nih. 50. 200 bukan? 200. Ini yang bego siapa? Dia. Dia. Anak kecil aja tahu. Ayo jangan lama-lama. Ayo. Udah boleh masuk atau belum? Lah belum. Belum. Lah belum. Mau nyampe mana? Sampai mana gua jadiin? Ayo. Udah. Udah. Kasih pengantin baru. Kasihan dong. Emang itu apaan sih? Itu apaan? Mana ini? Jenggot. Gua kata abu kan. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love.